Nzambi muoyo wenu. Tuakupetangana kabidi lelu wa matuku 29 bua tuetu kutendelela Nzambi mu muakulu wetu mudi tshilele tshietu. Tudifilayi bonso ne mitshima ya muomumue kudi Nzambi. Eyo, bu mutuakuamba bua ne tuakupetana kabidi lelu bua tuetu kutendelela Nzambi, ngasa ne ditalala bia kudi Tatu Nzambi bikala nenu bonso buenu mu dina dia Kristo Mukelenge wetu. Amen. Bulelela katuena ne mamanyisha menemene, didi amu divuluija dia se misangu yonso panudi nutangila kuntendelela kuetu mu biamu bidi batuenzela kudi bena meji bua se nutue tshiala tshidi tshimane bua kuleja bua se tudi basue kutungunuka ne mudimu eu. Aa mamanyisha atuakadi nawu, kadi tudi bamanye tudi ne bana betu ba kushiyangana netu ba bungi. Tudi ne tatu Muamba Ishayi, tudi ne mamu muledi wa mamu Lusamba Isabelle wa tatu Ben Kalambayi, tudi ne mamu mwa Julienne Mubedi, nunku bana betu ba bungi ne muanetu Jean-Claude Lumboko mu tushiyangana kabidi netu mu buloba bua Zambia. Nunku bua bualu ebu kudi ba bungi batudi katuyi bamanye mua kutela mu tshikondo etshi. Bakuabu badi batumikemu mu nzubu ya mpitadi, kadi butudi nabu mbua kubalombela ne kutamba kulombela kabidi masalayi etu adi mikale aluangana bua ditunga dietu bua kulama bantu ne bintu luseke lua est lua Congo ne kulombela mukelenge wa ditunga dietu ne baminyampala bende bonso badi wenza nabu mudimu butudi nabu mbua kubashiya mu bianza bia Nzambi. Nunku bua bualu ebu tuanji kuimbayi musambu wa bantu bonso, musambu wa bantu bonso udi nomba lukama udi nomba 128 ne muanda mutekete. Musambu udi nomba 128. Bikayi bana betu. Bikayi bana betu, tukolesha. Eyo, bana ba Nzambi, tuakuimba musambu butudi nabu mpindieu mbua kulomba Nzambi bua nyuma wa Nzambi ikale munkatshi muetu, atulombole mu kubala kua mukanda wa Nzambi ne mu kujingulula, ne wakangule mitshima ya bonso badi mua kumvua diyi edi dipete muaba munda mua mitshima yabu. Tulombayi Nzambi. Kudi Tatu Nzambi mufuki wa diulu ne wa buloba ne wa bintu bionso bidi bikalanganamu kabidi ne bantu bakafukayi ku tshifuanyikiji tshiandi, tudi tukuelela lubila mu dinda emu bua wewe witshikije nyuma webe kutudi patudi tubala Diyi dia Nzambi ne mu kudijingulula diadi, wewe ikala mulombodi wetu ne ukangule mitshima ya aba bonso badi batuteleja bua diyi dipeta muaba munda mua mitshima yabu. Ikala Nzambi wetu mu dina dia Kristo Mukelenge wetu, amen. Bana ba Nzambi, netubale mukanda wa Nzambi mu mukanda wa Misambu mu chapitre wende wa 130. Edi tuakuangata diyi edi mudibu babikila mu mfulanse ne mu calendrier liturgique mudi vese ya bungi ya kufilabu, kadi nakutamba kusungula apa bua ne tuibanyangane ne bana betu. Ndi mbala badi batekemena bupikudi bua Yehowa. Ndi ndila kuudi, Yehowa, mu dijimba dia kanyinganyinga munda mundi mushikame. Mukelenge, unvue diyi dianyi, matshu ebe ateleje diyi dia kutendekena kuanyi. Yehowa, bu wewe mubale dipambuka dia bantu, muntu kayi wakadi mua kuimana Mukelenge? Kadi dibuikidila dia mibi didi kuudi, bua wewe unemekibue. Ndi ngindila Yehowa, muoyo wanyi udi umuindile, ne mu diyi diandi mundi ntekemena. Muoyo wanyi udi windila Yehowa, mutambe di dindila dia batentekedi badi bindila kutshia kua butuku. Bulelela, mutambe dindila dia batentekedi badi bindila kutshia kua butuku. Bena Isalele, nuikale ne ditekemena dienu mu Yehowa, bualu bua kudi Yehowa ke kudi luse lujalame, kudiye kudi bupikudi bukumbane kabidi, ne yeye neapikule Isalele ku dipambuka diandi dionso. Edi didi diyi dia Yehowa. Amen. Je vais aussi lire dans, en français, dans le psaume, comme je venais de le dire, nous avons choisi ce passage dans le calendrier liturgique hein, de ces jours. Cantique des degrés. Du fond de l'abîme, je t'invoque, ô Éternel. Seigneur, écoute ma voix, que tes oreilles soient attentives à la voix de mes supplications. Si tu gardais les souvenirs des iniquités, Éternel, Seigneur, qui pourra subsister? Mais le pardon se trouve auprès de toi, afin qu'on te craigne. J'espère en l'Éternel, mon âme espère, et j'attends sa promesse. Mon âme compte sur le Seigneur plus que les gardes ne comptent sur le matin, que les gardes ne comptent sur le matin. Israël, mets ton espoir en l'Éternel, car la miséricorde est auprès de l'Éternel, et la rédemption est auprès de lui en abondance. C'est lui qui rachète Israël de toutes ses iniquités. C'est la parole du Seigneur. Amen. Bana ba Nzambi, Tuakumvua kubala kua mukanda wa Nzambi. Nunku kumpala kua katuyi banji kujingulula, netuimbe kabidi musambu wa bantu bonso udi nomba makumuanda mutekete ne nayi mutupi wa ditalala. Eyo bana ba Nzambi, twakumvua kubala kua mukanda wa Nzambi. Twakumvua kubala kua mukanda wa Nzambi mu mukanda wa Misambu. Misambu ya Mukelenge Davidi. Bualu buetu bunene butuakuangata mu mvese eyi yonso itudi babale, tudi tuakula bualu bua mu kubala, tudi tumvua bua ne mufundi wa musambu udi wela lubila. Lubila ludi lufuma munda mua mutshima wandi, munda mua kondo ka muoyo. Bonso buetu tudi bamanye lubila ne ntshinganyi. Ki muaba udi dilesona dietu dia lelu didi diamba ne, Lubila lua mu mutshima anyi lubila lua munda mua mutshima. Lubila lua munda mua kondo ka muoyo ka muntu yonso. Bonso buetu tudi bamanye lubila ne ntshinyi? Lubila lua mu mutshima mushindu wa meji a tshimpitshimpi adi afikila muntu mu mutshima padiye ne bualu bunene bumufikila. Muntu wa nanku udi ushiya diyi dikole mu mutshima wende dikeba dikuatshisha didi difuma kukuabo. Misangu ya bungi tutu tumona muntu nansha padiye ne bualu budi bumutonda, umona munda mua mutshima, bualu bua mu mutshima mudi malu masokome a bantu. Mushindu wakamba nansha bena mangala ne, soki motema na ngai ezalaki shanduku, olinga omona makanisa oyo ezali na kati ya motema na ngai. Bu mutshima wanyi wakadi bu mushete mu mushindu wa nukangula, nuakadi nua kumona meji a dikalangana munda mua mitshima ya bantu. Lubila lua munda mua mutshima wanyi, mudi bena français bamba ne un cri du cœur. Un cri du cœur est une expression spontanée d'un sentiment profond ou un appel à l'aide. Lubila lua munda mua mutshima, lubila lua muimbi wa musambu tutubikila bua ne poeme wende mufundi eu, musambu wa bena luendu mu tshikondo tshia kale bena Yuda bakadi bimba musambu eyi misangu ya bungi pakadibo baye batangila ku Yelushalema mu ntempelo. Wakadi musambu misangu mikuabu yakadi bateke nansha ku bimana, muntu yonso wakadi ne bua kuimba ukukuila Nzambi. Musambu eu wakadi udileja mushindu wakadi bantu bamone malu akadi abatonda, benza bu badi bakeba dikuatshisha kudi Nzambi. Pakadi bakuidi bimanyika mikenji 15 ya mu tempelo wa mu Yelushalema, bakadi bimba misambu ya kulomba nayi Nzambi. Mu imue ya misambu eyi muakadi musambu wa lubila lua mu mutshima. Meji a muntu padiyi mamana kushikila, udi wela lubila luandi kudi Nzambi munda mua mutshima, bualu bua Nzambi udi umona tondo tua mioyo ya munda muetu. Lubila lua munda mua mutshima wa muntu, musambu wa luendu, chant de pèlerinage, supplication, confiance d'etre sauve, kuimba kua bena luendu bikala ne ditekemena dia bobu kusungidibua. Ki bualu kayi bakadi bimba misambu eyi pakadi malu makole abakuata, padi bantu nansha babedi, padi bantu bikale nansha bikale babaluisha kudi bena lukuna ba mishindu kayi yonso. Tshinyemenu tshiabu tshiakadi kudi Nzambi, bakeba busungidi, bakeba kusungidibua, bakeba lupandu mu kuimba kua musambu muinyikibua dina ne lubila lua mu mutshima, un cri du cœur. Mufundi wa musambu udi uleja bunene bua lutatu, bunene bua lu, lu, lutatu luende. Mufundi wa musambu udi uleja bunene bua matetshibua adi alua kudiye, anyi mene bunene bua nyota ya Nzambi wende bua yeye asungidibue, bunene bua nyota ya Nzambi wende bua yeye amufuile luse. Mufundi wa musambu udi ukangula mutshima wende bu mudi nsentedi ujuka patshiatshia pa butuku ne dindadinda. Mutshima wende wakadi munzulula bua ne Yehowa umvua kulomba kuandi ne muadi wandi. Lubila lua mu mutshima, muntu yonso udi muikale ne lubila luende ludi welela Nzambi. Ndi nupesha tshilejelu tshitudi natshi tshia Mukalenge wetu. Lubila ludi wela butuku ne munya udi udila bua ne, ditunga dia Kongo dikala ne ditalala. Tshiena ne disanka bua kuikala mukalenge wa Kongo padi luseke lumue lua Kongo luikala luluishibua kudi bena lukuna, ne ndisangana ne ndi bukalenge padi ditalala dikala mu buloba bua Kongo. Elu lubila luende lua mu mutshima ludi udila nalu butuku ne munya, ubanda mu ndeka upueka, udi udila ne ndi nkeba mu ditalala dia bana ba bena Kongo. Muntu yonso udi ne lubila luende lua mu mutshima ludi wambila Nzambi, bualu ditekemena dietu didi bua ne, Nzambi kena ulekela aba bonso badi bamutekemena. Lubila lua mu mutshima ludi luikale lutatu lua muntu utekemena kudi Nzambi bua ne, Nzambi amufuile luse, Nzambi umvue kulomba kuandi. Butudi nabu tuetu bonso bana ba bena Kongo tudi bamanye tudi ne lutatu kuetu. Bena lukuna kabena basue bua bana ba Kongo bikale ne ditalala. Bena lukuna kabena basue bua bana ba Kongo basanka biabu ne bubanji bua mu ditunga diabu. Bena lukuna badi batuluisha, bana ba Kongo badi bajuka bela lubila lua munda mua mutshima wabu batekemena kudi Nzambi bua ne Nzambi abakuatshishe. Lubila lua munda mua mutshima. Je peux conclure, hein? Tshiena musue kulamangana mutantshi mule nansha. Pour ceux qui n'entendent pas la langue Tshiluba, je venais de parler la leçon d'un cri du cœur. C'est un chant du pèlerinage, supplication, confiance d'être sauvé. Un cri du cœur de profondeur de sa souffrance, de son épreuve ou même de sa soif de Dieu. Le psalmiste ouvre son cœur envers Dieu. Comme les sentinelles guettent l'aurore, il attend l'intervention du Seigneur qui pardonne et rachète toutes les fautes. Lucide sur sa difficulté à mener une vie qui fasse pleinement honneur à Dieu. Il exhorte son peuple à chercher lui aussi le pardon pour ses fautes. Et la question se pose, comment établir une relation juste avec Dieu sans prendre d'abord la mesure de sa propre faiblesse et renoncer à l'illusion de l'innocence parfaite? Mmunyi mutudi mua kuikala bo ne bobumue bujalame ne Nzambi patudi banji kuangata mapangadika a kulekela butekete buetu pamutu pa kuikala tudibingisha misangu yonso? Mmunyi mutudi mua kuikala ne bobumue mu bujalame ne Nzambi Patudi banji kuangata mapangadika a kulekela butekete buetu, pamutu pa kuikala tudibingisha misangu yonso, mapangadika atudi mua kuangata a kulekela butekete buetu kumpala kua Nzambi, kakuena muntu udi mumanye mua kudibingisha. Mufundi wa musambu wakamanya ne, Ndi muntu mubi. Kadi wakatamba kuela lubila munda mua mutshima wandi, bualu wakatekemena bua ne, Lupandu ludi lufuma kudi yeye Muena Kulu. Bena Kongo, butudi nabu mbua kuela lubila lua munda mua mutshima wetu kudi Nzambi bua yeye atusungile. Tshilejelu tshidi kudi Mukalenge wetu lubila luandi butuku ne munya ludi bua ne ditalala dikale munda mua Kongo. luseke lua est. Nadimona ne ndi mukelenge bikale luseke ludi ne ditalala. Nunku udi utubikila tuetu bonso bua tufile ditunga munda mua bianza bia Nzambi. Elu ludi lubila luetu lua butuku ne munya, mbua ne Nzambi atuluanganyine mvita ya mu midima kudi bena baluishi bakuabu batudi katuyi tumona ne mesu. Diyi edi ditukuatshishe mu dina dia Kristo Mukelenge wetu. Amen. Tulomba Nzambi. Tatu Nzambi Mukalenge wetu, Tulualu kuudi. Tuasakidila bua ne wewe udi utuyisha mu bikondo bionso. Mufundi wa musambu wakafunda bualu wakamona bua ne lupandu ludi lufuma kudi Nzambi. Elu luakadi lubila luandi lua munda mua mutshima utekemena dikuatshi didi difuma kudi. Wakakuleja bubi buandi. Wakabikila bena Isalele bonso bakadi bapueka ku ntempelo mu Yelushalema bua bobo bakudidile, bua wowo bafuile luse, bua wowo basungile kudi mu bianza bia bena lukuna. Udi Nzambi udi kayi ukudimuka. Ndi nteka ditunga dia Kongo munda mua tshianza tshiebe, nteka mukalenge wa ditunga munda mua tshianza tshiebe, bua baluishi badi batuluisha, Nzambi wetu kabamanyi mua kututshimuna. Nteka masalayi a ditunga munda mua tshianza tshiebe. Pangamba nunku, ndi mpingana kudi bebe bonso badi bikale ne ntatu mikole mu tshikondo etshi, badi bafuishe balunda betu bakushiyangana netu, bakupingana kudi bu mulunda wetu muamba Yishai. Bamamu betu baledi bakushiyangana netu bu mamu wa muanetu wa bakaji Lusamba Isabelle, bu muanetu mukuabu wakushiyangana netu kabidi Jean-Claude Lumboko. Nzambi wetu, tutulombela aba badi babedi bu mudi mamu muanji Julienne mu bulalu bua lupitadi. Kudi ba bungi mu bikondo ebi batudi katumanye mua kutela, batudi katuyi bamanye. Nzambi wetu, tukutendekena bua wewe ondope bantu bebe, usamba aba badi bikale mu nzubu ya binyongopelu, aba badi badila, ikala musambi wabu. Nzambi, ne tuetu kabidi kutangidi butekete bua mubidi wetu, bualu bua tudi bantu mu mubidi, kadi tulualu kuudi ne disengele bua nutambe kutufulusa. Ikala Nzambi wetu, utulombole mu munya webe, mu buimpe buebe, too ne ku tshikondo tshiatshia. Ikala Nzambi wetu patuakulomba nunku, witabuja dibenesha dietu. Katataka kudi yeye udi mumanye mua kunulama bua nuenu kanulenduki, ne udi mua kunuteka kumpala kua butumbi buandi ne disanka dinene kanuyi tshilema. Kudi Nzambi umuepele Musungidi wetu, bua Yesu Kilisto Mukelenge wetu, kuikala butumbi ne buneme ne bukokeshi ne bukole kumpala kua bikondo bionso ne katataka to ne tshiendelele. Amen. Yehowa wetu anulame, anusankishe. Yehowa anulame, anusankishe. Nunku tuakujikija kutendelela kuetu ka lelu. Tshiena ne kua kunyemena bana kudi dia wewe Yepowa dibue dianyi Yepowa nabuanyi Zambi Oh Zambi kundekedi to Dibue dianyi Soko kameluse Dibue dianyi Soko kameluse Mutshima ukankinasha udi ne mukusambi ne mukulami muimpe palua malu makole o Nzambi Nzambi kule to o Nzambi Nzambi kundekedi to Dibue dianyi Soko Difilayi kudi Nzambi, yeye udi mulami, yeye udi dibue dietu, tuye kudiye, kena utulekela. Soko kaneluse Kalewa kamanyisha bansantu bebe malu. Tshioshilo Nzambi kundekedi to. Yesu Dibue dianyi undame yo. Musoko.